Maria do Céu Gusmão sai manán-na'in kompetisaun xadrez tinan 2021 ba kategoria senior feto. Kompetisaun finál xadrez tinan 2021 hala'o iha Salaun Esperansa, Leblon, Dili, kinta-feira semana ne'e. Iha kompetisaun finál ne'e kompostu husi kategoria haat, senior feto, senior mane, junior feto no junior mane. Kategoria ba manán-na'in senior mane, manán-na'in dahuluk Cosme Guterres, daruak Helder de Araújo, datoluk Andrade Pinto, dahaat Tito dos Reis, dalima Paulo Fernandes, daneen José Alarico. Entretantu, manán-na'in ba kategoria senior feto, manán-na'in dahuluk Maria do Céu Gusmão, daruak Germandina Xavier Soares, datolu Elviana dos Santos, dahaat Fretelina Viegas Américo, dalima Matilde Inês Soares no daneen Zulmira Américo Tilman. Ba kategoria junior mane dahuluk Branzeldino Viegas Tilman, daruak João Paulo, datoluk Zenzino Viegas Tilman, dahaat Rivano Viegas Tilman, dalima Rizky Suparto no daneen Macdenio Celestino. Ikus ba kategoria junior feto dahuluk Maria Soares de Araújo, daruak Silvina Trícia Gaspar, datolu Sonísia da Silva, dahaat Cecília, dalima Zoe Sebastiana no daneen Leonilva Francisca. Vise-Prezidente Federasaun Xadrez Timor-Leste, Victor Bragança hateten, kompetisaun tinan ida-ne'e la'o di'ak. Progresu lubuk ida ne'ebé la'o iha tinan barak, ha'u fila kotuk uitoan, iha 2014, husi prosesu ba prosesu, xadrez, Federasaun Xadrez Timor-Leste halo esforsu, halo planu, programa sira-ne'e hotu, la'ós la'o mesak. Husi entidade balu mós ajuda, presiza relata tan, husi ita-nia kompañia balu mós ajuda, iha pasadu ne'ebá, sira-ne'e hotu mak fó espíritu ba Federasaun Xadrez Timor-Leste la'o avansa nafatin. Entretantu, manán-na'in dahuluk kategoria senior feto, Maria do Céu Gusmão, sente kontente tanba bele ultrapasa jogu ida-ne'e no sai manán-na'in. Em primeiru, sente kontente tebetebes tanba bele ultrapasa jogu ida-ne'e no rezulta di'ak tebes. Mezmu ke hasoru dezafiu barak, no hasoru oponente sira ne'ebé mesak maka'as de'it, no sira ne'ebé maka iha esperiénsia barak, joga tinan barak ona, maibé konsege ultrapasa, konsege menang, entaun sente kontente no orgullu tebetebes. Aleinde ne'e, derrota Embelina Augusta Soares hateten, maske la sai manán-na'in ba kampeonatu nasionál ida-ne'e, nafatin kontente tanba hetan esperiénsia di'ak atu prepara an di'ak liután iha futuru. Ha'u maske la sai manán-na'in ba iha kampeonatu nasionál xadrez iha tinan 2021, maibé ha'u kontente tanba ida-ne'e esperiénsia, pois ha'u mós primeira vez tuir iha kampeonatu nasionál. Entaun ida-ne'e sai hanesan esperiénsia ida mai ha'u, oinsá aban-bainrua atu tuir tan karik preparasaun halo didi'ak liután, bainhira tuir tan kampeonatu tuirmai. Kompetisaun ne'e la'o susesu tanba kooperasaun ho atleta metin no servisu ekipa di'ak. Reportajen Germandina Xavier, Antoninus Malai, Televizaun Timor Post.